Instituto Superior Universitario Japón. Anatomía, Melanie Andrade. Segundo, Rehabilitación Física Paralelo A. Contenidos: 1. Miembro superior, huesos y músculos. 2. Miembro inferior, huesos y músculos. Miembro superior. El miembro superior se divide en 4 regiones: cintura escapular, brazo, antebrazo y mano. Los huesos que conforman el miembro superior son: de la cintura escapular es la clavícula y la escápula. Del brazo es el húmero, del antebrazo el radio y el cúbito, y de la mano es el carpo, el metacarpo y las falanges. Músculos de la cintura escapular. Subclavio. Su origen es en la primera costilla, su inserción en la clavícula. Su función: deprime la clavícula, mueve en sentido anterior la clavícula y ayuda a estabilizar la cintura escapular. Pectoral mayor. Su origen es desde las costillas 2 y 5. Su inserción: la apófisis coracoides de la escápula. Su función: aduce la escápula, rota hacia abajo la escápula y ayuda a elevar las costillas. Serrato anterior. Su origen es de las costillas de la 1 a la 8. Su inserción: el borde vertebral y ángulo inferior de la escápula. Su función: abduce la escápula, rota hacia arriba la escápula, eleva la escápula. Trapecio. Su origen es de la línea nucal superior del hueso occipital, ligamento nucal y apófisis espinosas de la C7 a la T12. Su inserción es en la clavícula, acromión y espina de la escápula. Su función son las fibras superiores que rotan hacia arriba la escápula y ayudan a extender la cabeza. Fibras medias: aduce la escápula. Fibras inferiores: deprime la escápula, rota hacia arriba la escápula, estabiliza la escápula. Elevador de la escápula. Su origen es en la apófisis transversas de la C1 a la C4. Su inserción es el borde vertebral superior de la escápula. Y su función: eleva la escápula, rota hacia abajo la escápula. Romboides mayor. Su origen es de la apófisis espinosas de la T2 a la T5. Su inserción: borde vertebral de la escápula por debajo de la espina. Su función: eleva la escápula, aduce la escápula, rota hacia abajo la escápula. Romboides menor. Su origen es en la apófisis espinosas de la C7 a la T1. Su inserción: el borde vertebral de la escápula por encima de la espina. Su función: eleva la escápula, aduce la escápula y rota hacia abajo la escápula. Pectoral mayor. Su origen es en la porción clavicular, esternón y cartílagos costales de la segunda a la sexta costilla. Su inserción es en el tubérculo mayor y el labio lateral del surco intertubercular del húmero. Y su función: aduce el brazo, rotación interna del brazo, flexiona el brazo. Dorsal ancho. Su origen es en la apófisis espinosas de la T7 a la L5, vértebras lumbares, cresta del sacro y el ilión, las 4 costillas inferiores a través de la fascia toracolumbar. Su inserción es en el surco intertubercular del húmero y su función: extiende el brazo, aduce el brazo, rota internamente el brazo, eleva la columna vertebral y el torso. Deltoides. Su origen de las fibras anteriores es en la extremidad acromial de la escápula. Fibras medias: acromión de la escápula. Fibras posteriores: espina de la escápula. Su inserción es en la tuberosidad deltoidea del húmero y su función de las fibras anteriores es: flexiona el brazo y rota internamente el brazo. Fibras medias: aducen el brazo. Fibras posteriores:
extienden el brazo y rotan externamente el brazo. Subescapular. Su origen es en la fosa subescapular de la escápula. Su inserción es en el tubérculo menor del húmero y su función es la rotación interna del brazo. Supraespinoso. Su origen es en la fosa supraespinosa de la escápula. Su inserción en el tubérculo mayor del húmero y su función abduce el brazo. Infraespinoso. Su origen es la fosa infraespinosa de la escápula. Su inserción es en el tubérculo mayor del húmero. Su función es la rotación externa del brazo redondo mayor. Su origen es el ángulo inferior de la escápula. Su inserción el labio medial del surco intertubercular del húmero y su función extiende el brazo, aduce el brazo, rotación interna del brazo. Redondo menor. Su origen es en el borde lateral inferior de la escápula, su inserción en el tubérculo mayor del húmero y su función es la rotación externa del brazo. Músculos del brazo. Bíceps braquial. Su origen de la cabeza larga es en el tubérculo supraglenoideo de la cabeza corta en la apófisis coracoides de la escápula. Su inserción es en la tuberosidad del radio y aponeurosis bicipital. Su función: flexiona el antebrazo, flexiona el brazo y supina el antebrazo. Braquial. Su origen es en la superficie anterior distal del húmero. Su inserción en la tuberosidad del húmero y apófisis coracoides. Su función: flexiona el antebrazo. Tríceps braquial. Su origen es en la cabeza larga del tubérculo infraglenoideo, la cabeza lateral, superficie posterolateral del húmero, la cabeza media en toda la superficie posterior del húmero. Su inserción en el olecranon del cúbito y su función: extiende el brazo y extiende el antebrazo. Coracobraquial. Su origen es en la apófisis coracoides de la escápula. Su inserción en la parte media de la superficie medial del cuerpo del húmero y su función: flexiona el brazo y aduce el brazo. Anconio. Su origen en el epicóndilo lateral del húmero. Su inserción en el olecranon y porción superior del cuerpo del cúbito y su función: extiende el antebrazo. Músculos del antebrazo. Pronador redondo. Su origen es en el epicóndilo medial del húmero y apófisis coracoides del cúbito. Su inserción en la superficie media lateral del radio y su función: prona el antebrazo y flexiona débilmente el brazo. Pronador cuadrado. Su origen en la porción distal del cuerpo del cúbito. Su inserción en la porción distal del cuerpo del radio y su función es pronar el antebrazo. Flexión radial del carpo. Su origen es en el epicóndilo medial del húmero. Su inserción en el segundo y tercer metacarpiano y su función: flexiona la mano, abduce la mano. Palmar largo. Su origen es en el epicóndilo medial del húmero. Su inserción en el retináculo flexor y aponeurosis palmar. Su función: flexiona débilmente la mano. Flexor superficial de los dedos. Su origen es en el epicóndilo medial del húmero, apófisis coracoides del cúbito y cresta a lo largo del borde lateral o la superficie anterior del radio. Su inserción es en la falange medial de cada dedo y su función: flexiona la falange medial de cada dedo en la articulación interfalángica proximal, la falange proximal de cada dedo en la articulación metacarpofalángica y la mano en la articulación de la muñeca. Flexor profundo de los dedos. Su origen es en la superficie anteromedial del cuerpo del cúbito. Su inserción es en la base de la falange distal de cada dedo y su función: flexiona las falanges distales y a medida de cada dedo en la articulación interfalángica, la falange proximal de cada dedo
en las articulaciones metacarpofalángicas y la mano en la articulación de la muñeca. Flexor largo del pulgar. Su origen es en la superficie anterior del radio y membrana interósea. Su inserción en la base falange distal del pulgar y su función flexiona la falange distal del pulgar. Braquiorradial. Su origen es en el borde lateral del extremo distal del húmero. Su inserción es por encima de la apófisis estiloides del radio y su función flexiona el antebrazo, supina el antebrazo y prona el antebrazo. Extensor radial largo del carpo. Su origen es en la cresta supracondylea lateral del húmero, su inserción en el segundo metacarpiano y su función extiende la mano, abduce la mano en la articulación de la muñeca. Extensor radial corto del carpo. Su origen es en el epicóndilo lateral del húmero, su inserción en el tercer metacarpiano. Su función extiende la mano, abduce la mano en la articulación de la muñeca. Extensor de los dedos. Su origen es en el epicóndilo lateral del húmero, su inserción en el tendón del extensor de los dedos de la quinta falange y su función extiende las falanges distales y media de cada dedo en las articulaciones interfalángicas, la falange proximal de cada dedo en la articulación metacarpofalángica y la mano en la articulación de la muñeca. Extensor del dedo meñique. Su origen en el epicóndilo lateral del húmero, su inserción en el tendón extensor de los dedos de la quinta falange y su función extiende la falange proximal del meñique en la articulación metacarpofalángica y la mano de la articulación de la muñeca. Supinador. Su origen es en el epicóndilo lateral del húmero y cresta del músculo supinador, inserción superficie lateral del tercio proximal del radio y su función supina el antebrazo. Abductor largo del pulgar. Su origen en la superficie posterior de la parte media del radio y el cúbito y membrana interósea. Inserción en el primer metacarpiano. Su función abduce y extiende el pulgar en la articulación carpo-metacarpiana y abduce la mano en la articulación de la muñeca. Extensor largo del pulgar. Su origen es en la superficie posterior de la parte medial del cúbito y membrana interósea. Su inserción es la base de la falange distal del pulgar y su función extiende la falange distal del pulgar en la articulación interfalángica. Extiende el primer metacarpiano del pulgar en la articulación carpo-metacarpiana y abduce la mano en la articulación de la muñeca. Extensor corto del pulgar. Su origen en la superficie posterior de la parte media del radio y membrana interósea. Inserción en la base de la falange proximal del pulgar. Su función extiende la falange proximal del pulgar en la articulación metacarpofalángica, el primer metacarpiano del pulgar en la articulación carpo-metacarpiana y la mano en la articulación de la muñeca. Extensor del índice. Su origen, superficie posterior del cúbito y membrana interósea. Su inserción, tendón del extensor de los dedos del dedo índice. Y su función, extiende las falanges distales y medial de cada índice en las articulaciones interfalángicas. La falange proximal del dedo del índice en la articulación metacarpofalángica y la mano en la articulación de la muñeca. Músculos de la mano. Está el abductor corto del pulgar, que su origen es en el retináculo flexor, escafoides y trapecio. Su inserción en el borde lateral de la falange proximal del pulgar y su función es abduce el pulgar. Flexor corto del pulgar. Su origen es en el retináculo flexor, trapezoide, hueso grande y trapezo. Su inserción en el borde lateral de la falange proximal del pulgar y su función flexiona el pulgar en las articulaciones carpo-metacarpiana y metacarpofalángica.
Oponente del pulgar. Su origen es en el retináculo flexor y trapecio. Inserción en el borde lateral del primer metacarpiano, que vendría a ser el pulgar, y su función mueve la pulgar a través de la palma para que se encuentre con cualquier dedo, que se lo conoce como oposición. Aductor del pulgar. Su origen es en la cabeza oblicua, en el hueso grande y en el segundo y tercer metacarpiano. La cabeza transversa se origina en el tercer metacarpiano. Inserción en el borde medial de la falange proximal del pulgar por medio de un tendón que contiene un hueso sesamoideo. Su función: aduce el pulgar en las articulaciones carpo-metacarpiana y metacarpo-falángica. Abductor del dedo meñique. Su origen es en el pisiforme y tendón del flexor cubital del carpo. Su inserción es en el borde medial de la falange proximal del meñique y su función: abduce y flexiona el meñique en la articulación metacarpo-falángica. Flexor corto del dedo meñique. Su origen es en el retináculo flexor y hueso ganchoso. Su inserción en el borde medial de la falange proximal del meñique y su función: flexiona el meñique en las articulaciones carpo-metacarpiana y metacarpo-falángica. Oponente del dedo meñique. Su origen es en el retináculo flexor y hueso ganchoso. Su inserción en el borde medial del quinto metacarpiano y su función: mueve el meñique a través de la palma para que se encuentre con el pulgar, que se le conoce como oposición. Lumbricales. Su origen es en el borde lateral de los tendones y del flexor profundo de los dedos de cada dedo. Su inserción en el borde lateral de los tendones de los dedos en las falanges proximales de cada dedo. Su función: flexiona cada dedo en las articulaciones metacarpo-falángicas y extiende cada dedo en las articulaciones interfalángicas. Interóseos dorsales. Su origen en los bordes adyacentes de los metacarpianos. Su inserción en la falange proximal de los dedos del 2 al 5 y su función: abduce los dedos 2 y 4 en las articulaciones metacarpo-falángicas, flexiona los dedos del 2 al 4 en las articulaciones metacarpo-falángicas y extiende cada dedo en las articulaciones interfalángicas. Interóseos palmares. Su origen son los bordes de los cuerpos de los metacarpianos de todos los dedos, excepto el del medio. Su inserción en los bordes de las bases de las falanges proximales de todos los dedos, excepto del medio. Y su función: aduce y flexiona cada dedo, excepto el del medio, en las articulaciones metacarpo-falángicas y extiende en todos los dedos en las articulaciones interfalángicas. Miembro inferior. El miembro inferior se divide en 4 regiones, que es la cintura pélvica, pierna, tobillo y pie. Huesos. De la cintura pélvica está el ilión, el isquión, pubis, sacro, coxis. Del muslo está el fémur y la rótula. De la pierna está la tibia y el peroné. Del pie está el tarso, metatarso y las falanges proximales, mediales y distales. Músculos de la cintura pelviana. Psoas mayor. Su origen es en la apófisis transversas y cuerpos de las vértebras lumbares. Su inserción es con el ilíaco en el trocante menor del fémur. Y su función: flexiona el muslo en la articulación de la cadera, rotación externa del muslo, flexiona el tronco sobre la cadera. Ilíaco. Su origen es en la fosa ilíaca y sacro. Su inserción con el psoas mayor en el trocante menor del fémur. Y su función: flexiona el muslo en la articulación de la cadera, rotación externa del muslo y flexiona el tronco sobre la cadera. El glúteo mayor se origina en la cresta ilíaca, sacrocoxis y aponeurosis del sacroespinoso. Su inserción es en el tracto iliotibial de la fascia láctea y región superolateral de la línea áspera.
Su función: extiende el muslo en la articulación de la cadera, rota externamente el muslo y ayuda a bloquear la rodilla en la extensión. Glúteo medio: su origen es en el ilion, su inserción en el trocante mayor del fémur y su función: abduce la cadera y rota internamente la cadera. Glúteo medio: su origen es en el ilion, su inserción en el trocante mayor del fémur y su función: flexiona la cadera y abduce la cadera. Tensor de la fascia lata: su origen en la cresta ilíaca, su inserción en la tibia por medio del tracto tibial y su función: flexiona la cadera y abduce la cadera. Piriforme: su origen en la región anterior del sacro, su inserción en el borde superior del trocante mayor del fémur y su función: abduce la cadera y rotación externa de la cadera. Obturador interno: su origen en la superficie interna del foramen obturador, pubis e isquion, su inserción en la superficie medial del trocante mayor del fémur y su función: abduce la cadera y rota externamente la cadera. Obturador externo: su origen en la superficie externa de la membrana obturatriz, su inserción de presión profunda inferior al trocante mayor del fémur y su función: abduce la cadera y rota externamente la cadera. Gemelo superior: su origen en la espina ciática, su inserción en la superficie medial del trocante mayor del fémur y su función: abduce la cadera y rota externamente la cadera. Gemelo inferior: su origen en la tuberosidad isquiática, su inserción en la superficie medial del trocante mayor del fémur y su función: abduce la cadera y rotación externa de cadera. Cuadrado femoral: su origen en la tuberosidad isquiática, su inserción en la elevación superior a la porción media de la cresta interocantera en la cara posterior del fémur y su función: rotación externa de cadera y estabilizar la cadera. Músculos del muslo: recto femoral: su origen en la espina ilíaca anteroinferior, su inserción en la rótula a través del tendón rotuliano y después en la tuberosidad tibial a través del ligamento rotuliano. Su función: extiende la rodilla, flexiona la cadera. Vasto medial: su origen en la línea áspera del fémur, su inserción en la rótula a través del tendón rotuliano y después en la tuberosidad tibial a través del ligamento rotuliano y su función: extiende la rodilla. Vasto lateral: su origen es en el trocante mayor y línea áspera del fémur, su inserción en la rótula a través del tendón rotuliano y después en la tuberosidad tibial a través del ligamento rotuliano y su función: extiende la rodilla. Vasto intermedio: su origen en la superficie anterior y lateral del cuerpo del fémur, su inserción en la rótula a través del tendón rotuliano y después en la tuberosidad tibial a través del ligamento rotuliano. Su función: extiende la rodilla. Sartorio: su origen en la espina ilíaca anterosuperior, su inserción en la superficie medial del cuerpo de la tibia y su función: flexiona la cadera, abduce la cadera, rotación externa de cadera, flexiona la rodilla. Aductor mayor: su origen en la rama inferior del pubis e isquion hasta la tuberosidad isquiática, su inserción en la línea áspera del fémur y su función: abduce la cadera, flexiona la cadera, extiende la cadera. Aductor largo: origen cresta del pubis y sínfisis del pubis, inserción línea áspera del fémur y su función: abduce la cadera, flexiona la cadera, extiende el muslo. Aductor corto: su origen rama inferior del pubis, inserción mitad superior de la línea áspera del fémur y su función: flexiona la cadera, abduce la cadera y extiende el muslo. Grácil: su origen en el cuerpo y rama inferior del pubis, su inserción en la superficie medial del cuerpo de la tibia y su función: abduce la cadera, rotación interna de cadera, flexiona la rodilla. Pectíneo: su origen en la rama superior del pubis, su inserción en la línea pectínea del fémur entre el trocánter menor y línea áspera y su función: abduce la cadera y flexiona la cadera.
Bíceps femoral, su origen en la cabeza larga, que es la tuberosidad isquiática, la cabeza corta en la línea áspera del fémur, su inserción en la cabeza del peroné y cóndilo lateral de la tibia, y su función extiende la cadera y flexiona la rodilla. Semitendinoso, su origen en la tuberosidad isquiática, su inserción en la zona proximal de la superficie medial del cuerpo de la tibia, y su función extiende la cadera y flexiona la rodilla. Semimembranoso, su origen en la tuberosidad isquiática, su inserción en el cóndilo medial de la tibia, y su función extiende la cadera y flexiona la rodilla. Músculos de la pierna. Está el tibial anterior, que su origen es en el cóndilo lateral y cuerpo de la tibia y membrana interósea. Su inserción en el primer metatarsiano y cuneiforme medial, y su función es la dorsiflexión en el pie y en la articulación del tobillo. Supina el pie en la articulación interotarsianas. Extensor largo del dedo gordo, que su origen es en la superficie anterior del tercio medio del peroné y membrana interósea. Su inserción en la falange distal del dedo gordo, y su función es la dorsiflexión del pie, extiende la falange proximal del dedo gordo. Extensor largo de los dedos, su origen en el cóndilo lateral de la tibia y la superficie anterior del peroné y membrana interósea. Su inserción en las falanges media y distal de los dedos 2 y 5. Su función es dorsiflexión del pie, extiende las falanges distales y media de cada dedo del pie en las articulaciones interfalángicas y la falange proximal de cada dedo en la articulación metatarsofalancicas. Tercer peroneo, su origen en el tercio distal del peroné y la membrana interósea. Su inserción en la base del quinto metatarsiano, y su función dorsiflexiona en la articulación del tobillo, prona el pie en las articulaciones intertarsianas. Peroneo largo, su origen en la cabeza y cuerpo del peroné, su inserción en el primer metatarsiano y cuneiforme medial, y su función flexión plantar del pie en la articulación del tobillo y prona el pie en la articulación intertarsianas. Peroneo corto, su origen en la mitad distal del cuerpo del peroné, su inserción en la base del quinto metatarsiano, y su función flexiona plantar del pie en la articulación del tobillo y prona el pie en las articulaciones intertarsianas. Gastrocnemio, su origen en los cóndilos lateral y medial del fémur y cápsula de la rodilla. Su inserción en el calcáneo por medio del tendón calcáneo de Aquiles, y su función flexión plantar del pie en la articulación del tobillo y flexión a la pierna en la articulación de la rodilla. Sóleo, su origen en la cabeza del peroné y borde medial de la tibia. Su inserción en el calcáneo por medio del tendón de Aquiles, y su función flexión plantar del pie en la articulación del tobillo. Plantar delgado, su origen en el epicóndilo lateral del fémur, su inserción en el calcáneo medial del tendón calcáneo, que es tendón de Aquiles, y su función flexión plantar del pie en la articulación del tobillo y flexión a la pierna en la articulación de la rodilla. Popliteo, su origen en el cóndilo lateral del fémur, su inserción en el cemento proximal de la tibia, y su función flexiona la pierna en la articulación de la rodilla y rotación interna de la tibia para destrabar la rodilla extendida. Tibiales posteriores, se origina en el cemento proximal de la tibia, peroné y membrana interósea. Su inserción en el segundo, tercero y cuarto metatarsiano, navicular y los tres cuneiformes, y su función flexión plantar del pie en la articulación del tobillo, supina el pie en la articulación intertarsianas. Flexor largo de los dedos, su origen en el tercio medio de la superficie posterior de la tibia, su inserción en las falanges distales de los dedos del 2 al 5, y su función flexión plantar del pie en la articulación del tobillo,
Flexiona la falange distal y media de cada dedo en la articulación interfalángicas y la falange proximal de los dedos segundo al quinto las articulaciones interfalángicas y la falange proximal de los dedos segundo a quinto en la articulación metatarsofalángicas. Flexor largo del dedo gordo. Su origen, 2/3 inferiores de la porción posterior del peroné, su inserción en la falange distal del dedo gordo y su función, flexión plantar del dedo en la articulación del tobillo, flexiona la falange distal del dedo gordo en la articulación interfalángica y falange proximal del dedo gordo en la articulación metatarsofalángicas. Músculos del pie. Extensor corto del dedo gordo. Su origen, calcáneo y retináculo inferior de los músculos extensores. Su inserción en la falange proximal del dedo gordo. Y su función, extiende el dedo gordo en la articulación metatarsofalángica. Extensor corto de los dedos. Su origen en el calcáneo y retináculo inferior de los músculos extensores. Su inserción en las falanges medias de los dedos 2 al 4 y su función, extiende los dedos 2 al 4 en la articulación interfalángica. Abductor del dedo gordo. Su origen es el calcáneo, aponeurosis plantar y retináculo de los músculos flexores. Su inserción es en el borde medial de la falange proximal del dedo gordo en el tendón del flexor corto del dedo gordo. Y su función, abduce el dedo gordo y flexiona el dedo gordo. Flexor corto de los dedos se origina en el calcáneo y retináculo inferior de los músculos extensores. Su inserción en los bordes de la falange media del dedos del 2 al 5 y su función, flexiona los dedos del 2 al 5 en la articulación interfalángica proximales y metatarsofalancicas. Abductor del quinto dedo. Su origen en el calcáneo y retináculo inferior de los músculos extensores. Su inserción en el borde lateral de la falange proximal del quinto dedo en el tendón del flexor corto del quinto dedo. Su función, abduce el quinto dedo y flexiona el quinto dedo. Cuadrado plantar. Su origen en el calcáneo, su inserción en el tendón del flexor largo de los dedos y su función, asiste al flexor largo de los dedos para flexionar solo los dedos del 2 al 5 en las articulaciones interfalángicas y metatarsofalancicas. Lumbricales. Su origen en los tendones del flexor largo de los dedos. Su inserción en los tendones del extensor largo de los dedos en las falanges proximales de los dedos 2 al 5. Y su función, extiende los dedos del 2 al 5 en las articulaciones interfalángicas y flexiona los dedos del 2 al 5 en las articulaciones metatarsofalancicas. Flexor corto del dedo gordo se origina en cuboides y cuneiforme lateral. Su inserción son en los bordes medial y lateral de la falange proximal del dedo gordo a través del tendón que contiene un hueso semoideo. Y su función, flexiona el dedo gordo en las articulaciones metatarsofalancicas. Aductor del dedo gordo. Su origen en el metatarsiano 2 y 4, ligamentos de las articulaciones metatarsofalancicas 3 al 5 y tendón del peroneo largo. Su inserción en el borde lateral de la falange proximal del dedo gordo y su función, aduce el dedo gordo, flexiona el dedo gordo. Flexor corto del quinto dedo. Su origen en el quinto metatarsiano y tendón del peroneo largo. Su inserción en el borde lateral de la falange proximal del quinto dedo y su función, flexiona el quinto dedo. Interóseos dorsales. Su origen en el borde adyacente de todos los metatarsianos. Su inserción en la falange proximal ambos bordes de los dedos 2 y borde lateral de los dedos 3 y 4. Su función, aduce y flexiona los dedos 2 al 4 en las articulaciones metatarsofalancicas y extiende los dedos en las articulaciones interfalángicas. Interóseos plantares. Su origen es en los metatarsianos del 3 al 5. Su inserción en el borde medial de la falange proximal de los dedos 3 y 5
y su función aduce y flexiona las articulaciones metatarsofalángicas proximales y extiende los dedos en las articulaciones interfalángicas. Gracias.